สวัสดีครับสวัสดีครับผมหมอชัยจากวิชาการอาหารสัตว์เครือเจริญโภคภัณฑ์ครับผมหมอเพชรสัตวแพทย์ส่งเสริมบริการจาก CPF Feed ครับผมครับในช่วงบ่ายนี้ครับเราจะมาคุยเรื่องโคนมในช่วงโคนมสนทนากันต่อนะครับแล้วก็บ่ายวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันที่เหมือนเดิมครับเราอยู่ที่เดิมครับที่บูธโคนม CPF นะครับในงานเทศกาลโคนมแห่งชาตินะครับซึ่งจัดขึ้นที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับครับผมเทศกาลโคนมแห่งชาติปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่5ถึง14 มกราคมนะครับก็ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะครับและผู้คนที่สนใจนะครับเข้ามาเที่ยวชมงานโคนมนะครับและก็มาเยี่ยมชมบูธ CPF ของเรานะครับมาอัปเดตข้อมูลความรู้วิชาการเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการการเลี้ยงโคนมได้ที่บูธ CPF ของเรานะครับครับก็เป็นประจำทุกปีนะครับที่เราจะได้รับเกียรติจากทางบริษัท WWS นะครับมาพูดคุยนะครับมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำเชื้อโคให้เราทราบนะครับก็วันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจากรองประธานฝ่ายพัฒนาทักษะของบริษัท Select Sign แล้วก็ WWS นะครับมาคุยเรื่องพันธุกรรมในฝูงโคนมมาให้ชาวโคนมอัปเดตแล้วก็ในช่วงท้ายนะครับเราจะมีมหกรรมลดราคาน้ำเชื้อนะครับซึ่งท่านสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์แล้วก็ท่านที่มาเยี่ยมชมงานก็สามารถมาสั่งซื้อที่บูธได้เลยครับครับผมทุกท่านสามารถรับชมรายการฟาร์มทอล์กย้อนหลังได้ผ่าน4ช่องทางหลักของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook CPF Feed และอาหารโค CPF นะครับช่องทาง Line @CPF Feed และ Line @CPF Feed ออนไลน์นะครับช่องทาง YouTube CPF Feed Solution นะครับและ www.cpffeedsolution.com นะครับเรื่องราวในวันนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมรายการทุกท่านนะครับจัดรายการร่วมกับเรานะครับดูฟรีที่บ้านแถมยังมีของมาแจกง่ายๆอีกเช่นเคยนะครับครับทุกท่านสามารถร่วมสนุกนะครับโดยการฝากคำถามหรือว่าฝากข้อเสนอแนะมาทางหรือฝากความคิดเห็นนะครับรวมถึงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับมาในทุกช่องทางของรายการได้เลยครับรวมถึงท่านที่มาเดินเยี่ยมชมที่งานนี้ด้วยก็สามารถฝากคำถามไว้กับทีมงานให้เราได้เลยครับแจกแน่ๆวันนี้นะครับเป็นบัตรเซเว่นอีเลฟเว่นมูลค่า500 บาทนะครับผมอีกทั้งยังมีกิฟต์เซตสุดพรีเมียมจากทีมงานอาหารโค CPF ของเราไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าหรือหมอนน้องนมดีและแก้วน้ำสุดลักชัวรี่นะครับผมก็เชิญชวนคุณผู้ชมแฟนรายการฟาร์มทอล์กทุกท่านนะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นและทิ้งคำถามไว้ระหว่างที่จัดรายการร่วมกับพวกเราทั้ง2คนนะครับผมครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มต้นช่วงแรกของรายการของเราก่อนเลยนะครับเราจะมารับชม VTR นะครับจากคุณ Rebecca Mas นะครับซึ่งท่านเป็น Vice President of Global Talent Development จาก Select Sign แล้วก็ Worldwide Sign นะครับวันนี้เนี่ยคุณ Rebecca จะมาคุยให้ฟังในหัวข้อ Intention for your herd นะครับ Planning for the future หรือว่าชื่อภาษาไทยที่ว่าอนาคตพันธุกรรมฟาร์มโคนมนะครับเชิญรับชมได้เลยครับHello, it's great to be with you. Today we're going to be talking a little bit about planning for the future. And as we start off 2024, this is the greatest time to be thinking about what is it that we want for the year ahead? What are our intentions? What kind of things do we want to see happening for ourselves, our families, and our farms? And so we're going to be talking a little bit about genetic development strategies and how this can help us in setting our future, but even bigger picture, thinking about what are our intentions. My name is Rebecca Mast. I'm the Vice President of Global Talent Development for Select Sires and Worldwide Sires. And it's a privilege to be able to share a little bit with you today as we move into this new year. When I think about the future, I am always thinking about the next generation. And I have 12 nieces and nephews, and these kids are a big part of what remind me why my role working in the dairy industry is important. Because the work that we do is helping to feed kids like these all over the world. And the way that we do our work is also going to impact their lives. I hope that my family's farm can be passed on to some of this next generation in the future. But regardless, the things that are important to us and that we set up today are going to impact that next generation. And it's important that we think about this as we think about how we are moving into the future, whether we're farming, working in agriculture, or just thinking about the future of our families.
As we think about the future on a larger scale beyond our individual families, we have a lot of things to be excited about. The population is growing, which means that there's going to be a bigger demand for products from the industry that we are participating in, both meat and dairy. And if we look specifically at dairy products, we expect that people are going to be consuming more in addition to having more total numbers of people. So this means that there's going to be more milk and dairy products demanded all over the world, and that we're also going to be able to do this more sustainably. We're going to have to do it more sustainably in order to feed everyone and to make sure that our environmental impact is minimal. And so as we think about the global dairy industry, what we also see is that there is going to be a difference in the total number of dairy cows. So all of this added production isn't necessarily going to be coming from having more cows. And I know that in Thailand, this has been a challenge over the last year. A lot of the dairy population has decreased due to disease and other challenges. But the encouraging thing is we have opportunities to increase the amount of milk that each of those cows is producing. And the projection is that the production per cow per year will increase by about 49-50% by 2050. The challenge with that is that it's going to be coming from a smaller number of dairy farms. And so for those of us who are in the industry, sometimes this can feel discouraging. But what I would challenge you to do is think about, what is it that you see for your future? What do you want the future to look like? And do you want to be one of those remaining farms that is helping to produce food for the world in the future? If you do, whether you are a medium-sized farm working in standard facilities, a large farm working in the most advanced facilities in the world, or still using the basic things like hand milking for your processes, these principles apply to you, because each of us can be thinking about what is it that we can do to improve our position for the future and for our herd's future success. And so I would ask you to think about, what is it that you need to be sustainable? And when I say sustainable, I'm thinking about, what is it that you need to remain in the industry? That means that you need to be financially viable. You need to have a passion for the industry. You need to be able to find labor to care for your animals. You need to have the resources in feed or in facilities. So this is going to be a different answer for each person and for each operation. So this is an individual sort of question. What is it that you need to do in order to be here in 2050, or for your next generation to be able to continue producing at that time? So as we think about this, we can think about some of those foundational things that allow us to be successful. Good reproduction is one thing that is a critical foundation for us to have a herd in the future. We need cows to reproduce before they start producing. And this requires great nutrition, management, things like cow comfort, feeding high quality forages, looking at fertility traits in our genetic selection and selecting for animals that have better fertility, using resources like hormones for synchronization and timed AI, or perhaps an activity monitoring system. All of these things factor into having good reproduction, having cows that get pregnant easily, that carry a calf to full term, and start well in their lactation. And so
maybe as you think about sustainability, you can think of some different areas in this improved reproduction foundation that could help you be more successful. After we've built this strong foundation, then we can move on to these additional levels of technology and into a genetic strategy. So some of the things that we look at with high-tech reproduction, if you're ready to move to that category, would be considering maybe you could use beef semen on some of your low genetic females to have a higher value bull calf instead of your dairy bull calf. That might not be an option for you, and that's okay, but it's something to think about. Maybe you want to use sexed semen to create more heifer calves. Another high-tech opportunity to be able to consider if you have already that good reproduction base. Maybe you're looking at in vitro fertilization to multiply the number of offspring that you can get from your top females. Again, this is something that would be looking at what could we maybe change for the future, and selecting those best females by using genomics or other tools to rank them. So this is the next step after establishing that reproduction base. And with all of these pieces together, we can develop a full genetic strategy. And a genetic strategy should always be linked back to how we define profitability. So as we start with this, we're going to start by just looking at what is profit. Well, that's revenue minus our expenses. And our profitability will be impacted by the value of the animals that we have, by the health of those animals, by diseases that we can't always control, by the environment, by the milk market. But it's important as we think about that we understand what makes individual cows in our herds profitable. And whether we're milking 10 cows or 10,000 cows, we need individual animals that are profitable before we can start thinking about what it is that makes our herd profitable, because those individual cows are what make up the herd. And as we think about our genetic strategy, then we can start to ask, which genetic traits do we need to help us drive profitability? So we're going to start with step number 1, and that's really going to be our focus as we think about starting off 2024 in the right way. We're going to start with defining our goals. And as we think about what our goals are for our herds, in many cases, this could be summarized by the goal of keeping cows around. We want to keep cows in the herd that are healthy and long-lasting. And in order to do this, we're going to first ask ourselves, who is the best cow in our herd? And this is going to be different from one herd to another because of the things that make our herds profitable. So the right cow for my operation might be different than yours because of the facilities that I'm working in, because of the challenges that the animals face, or because of where I'm selling my milk. So start by asking yourself, who is the perfect cow in your herd? And then think about as well, what are the main reasons that cows are leaving your herd? This is a really important question because if we can identify why cows are leaving the herd, then that can help us more clearly identify which things might need to be addressed in order to keep cows around. Another thing that's important to consider is what traits are going to be the most important 5 years from now. And you might ask, why 5 years from now? Well,
the animals that you select for breeding today will have a calf in 9 months' time, assuming they get pregnant, and then it will be about 2 years from then, so 3 years total, before that resulting calf gives birth and starts into production. And it will be 1 or 2 lactations later for that animal before she'll be finally paying off all of her raising costs and profitable for your operation. So we always need to be thinking 3 to 5 years into the future and what things we need for our herds at that time, because genetics are a long-term investment. So let's take a step back and think about the future and set some goals that can help us maximize profitability. Some questions to ask would be, what size herd are you desiring to have in 3 years' time, or 5 years, or even 10 years into the future? Maybe you can't today envision what that might look like, but start having conversations and thinking about, where do I want to be? Do I still want to be in business? And if I do, how many cows would I like to be milking? The preparation for this starts now, because the pregnancies that we create now won't be milking in our herds for at least 3 years' time. And so it's important to begin that planning process, and then perhaps you start using improved reproduction practices and management and nutrition to be able to create those additional animals. If you don't want to create additional animals and grow your herd, that's also fine. But then you would have a different strategy that's going to keep your herd the same size, and perhaps you focus instead on accelerating your genetic progress. Another question to think about is, in 3 to 5 years, what facilities will you be working in? What environment will your cows be functioning in every single day that they are out in your farm? This will impact the type of animals that you select, perhaps according to their size or the structure of their udder. Those can all be impacted by the facilities that you'll be working in the future. What is the demand for surplus animals? Is there a demand for extra heifers? Could you sell more heifers if you had them to be replacements for other herds? Or do you need to be creating more heifers for yourself? This could help you make the decision whether or not you want to be using sexed semen. Maybe you have a really big demand for beef, and using beef on dairy could help you to get more value for those calves. The answer to this question is going to be very different in different parts of the world or even the country. So it's important that you not just follow the latest trend, but think about what sort of demand and supply things are factoring in that could give you more value for your calves. Another question, what could change in your local and even the global industry? What milk market changes might there be? Could there be interest in other sort of products that would demand a different type of milk? Maybe it's A2A2. Maybe it's higher fat or protein. Maybe it's a larger volume of milk that's required. What regulations might change? Lots of things can change in the industry, and if we are having conversations with milk processors and others in the industry, it can help us in answering this question. And then a final question to think about is, how quickly do the genetic goals need to be achieved? Again, this can help us to think about, do we need to use sexed semen? Do we need to do genomic testing to understand more about the animals that we're breeding, the females on our farms? And we could use different strategies for different situations according to how quickly
we need to make these changes. So as you envision the future and define your goals, once you have those goals set, there's a lot of different tools and pieces to this process that we can use to help with calculating how many replacements you're creating, with ranking the females in your herd to decide who should be the mothers of the next generation. We can help with selecting the right bulls and then implementing the strategy to make sure that you're breeding the right females to the right males and achieving your results that you're looking for by tracking and monitoring the progress and then readjusting as needed. But what this all comes down to and where we have to begin as we start off 2024 is defining our goals and thinking about what is the one thing that you can do to align more closely with the industry, with your herd, and with your personal objectives. What one thing can you do to help your farm thrive and be more successful in the future? That could be something like relating better with your employees or having a more balanced ration for your cows or selecting better genetics to be used to create the next generation. But I would encourage you to think of one thing that you want to achieve in the year ahead. Sometimes we can think of a whole bunch of things, but then the challenge is that we don't implement any of them. So I would encourage you to focus on the one thing that's going to make the most impact or going to be the most effective for implementation, and focus on that so that a year from now you can be saying, I accomplished that, and it will be that much easier to make the next improvement and the next change. Because the things that we do today will impact our future. It will impact the next generation, just like it will impact my nieces and nephews and the future of our farm. So I encourage you to think about that for your future as well. And I thank you for your passion, for the work that you do in our industry and in feeding the world. ก็ขอบคุณทางคุณรีเบคก้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนทางพี่หมอชัยนะครับช่วยสรุปสาระสำคัญจากที่ทางคุณรีเบคก้าได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับครับก็คุณรีเบคก้านะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนอนาคตสำหรับฟาร์มนะครับซึ่งจะกี่ปีก็ได้ครับ3ปี5ปี10ปีนะครับยังไงเนี่ยเกษตรกรโคนมครับก็คือสำคัญที่จะต้องสร้างความสำเร็จให้แก่ฟาร์มนะครับดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นก็คือต้องมีการตั้งเป้าหมายนะครับสำหรับฟาร์มของเราก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายของแต่ละคนเนี่ยครับก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยอาจจะต้องการขยายฟาร์มนะครับเพื่อไปเพิ่มจำนวนโคให้กับฟาร์มมากขึ้นนะครับบางคนเนี่ยอาจจะอยากให้ฟาร์มมีผลผลิตมากขึ้นแต่ว่าต้องการลดจำนวนโคที่ต้องดูแลลงซึ่งในการเพิ่มผลผลิตน้ำนมนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมาจากการที่เพิ่มจำนวนโคอย่างเดียวเท่านั้นนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยครับอาจจะมีเป้าหมายที่ว่าทุกวันเนี่ยทำดีอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะลองสร้างความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเองเช่นลองทำให้ตัวโคครับอยู่ในฟาร์มได้นานขึ้นนะครับทำให้โคมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับหรือว่ามีอายุการใช้งานที่มันยืนยาวมากขึ้นนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยครับก็มีความต้องการโคสาวทดแทนที่มากขึ้นนะครับถ้าเรามีจำนวนโคที่มากพอแล้วเราไม่ได้ขยายฟาร์มนะครับเราก็สามารถขายโคสาวไปยังฟาร์มอื่นต่อไปได้นะครับและตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นโอกาสของเกษตรกรโคนมทุกท่านนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ครับความต้องการน้ำนมแล้วก็ผลิตภัณฑ์นมเนี่ยสูงมากขึ้นนะครับไม่เฉพาะในประเทศไทยนะครับก็คือรวมถึงในต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็รากฐานสำคัญของการทำฟาร์มครับก็คือเรื่องของโภชนาการที่ดีนะครับการจัดการฟาร์มที่ดีนะครับแล้วก็จะทำให้เราได้เรื่องของระบบสืบพันธุ์ที่ดีตามมานะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับต้องไม่ลืมจุดเริ่มต้นนะครับก็คือเรื่องพันธุกรรมก็คือการเลือกใช้น้ำเชื้อนะครับเพราะว่าเพื่อให้แน่ใจว่าเราผสมพันธุ์โคตัวเมียนะครับที่เหมาะสมด้วยน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็เราจะได้รับผลลัพธ์ตามที่ต้องการครับในส่วนตรงนี้เนี่ยผมจับใจความสำคัญได้อยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือถ้าเราทำฟาร์มวัวนมเนี่ยเราควรจะมีจุดมุ่งหมาย
หรือว่าเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเมื่อก่อนเราอาจจะเลี้ยงเน้นจำนวนตัวที่เยอะแต่ปัจจุบันเราอาจจะลดจำนวนตัวลงมาโดยเน้นเรื่องประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็2ที่ผมจับใจความสำคัญได้นะครับก็คือในส่วนของการปรับปรุงพันธุ์ถ้าเราปรับปรุงพันธุ์แล้วเป็นต้นน้ำที่ดีนะครับก็จะทำให้ในส่วนของประสิทธิภาพการเลี้ยงเนี่ยดีขึ้นแต่ต้องไม่ลืมอีก2อย่างที่สำคัญนะครับก็คือในส่วนของการจัดการอาหารภายในฟาร์มแล้วก็การจัดการฟาร์มที่ถูกต้องตามหลักนะครับผมครับแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมในเรื่องของตัวลักษณะที่แสดงออกทางพันธุกรรมนะครับหรือว่าตัวเทรดเนี่ยครับก็คือมีความสำคัญนะครับกับการตั้งเป้าหมายของฟาร์มของเรานะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกใช้น้ำเชื้อโคเนื้อนะครับมาผสมหรือว่าการเลือกใช้ตัวน้ำเชื้อคัดเพศนะครับมาผสมเพื่อให้ได้ลูกตัวเมียในฟาร์มมากขึ้นนะครับหรือว่าจะใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับในการตรวจสอบจีโนมเพื่อใช้ในการจัดลำดับตัววัวว่าตัวเมียตัวไหนที่อยู่ในลำดับสูงที่จะเป็นอนาคตของฟาร์มต่อไปนะครับหรือว่าตัวไหนที่ลำดับท้ายๆนะก็อาจจะพิจารณาคัดทิ้งในอนาคตนะครับแล้วก็ส่วนเป้าหมายของเกษตรกรทุกคนเนี่ยครับน่าจะเหมือนกันก็คือเรื่องของว่าเราต้องการแม่โคที่จะสร้างผลผลิตให้กับฟาร์มนะครับเพราะว่าแน่นอนเราทำฟาร์มโคนมเราก็ต้องการกำไรที่มากที่สุดให้กับฟาร์มครับก็อันนั้นก็ที่จบไปก็จะเป็นในส่วนของการนำเสนอนะครับวิดีโอของคุณรีเบคก้านะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยในปีนี้เนี่ยครับทาง CPF เราได้นำน้ำเชื้อของ Worldwide Science มาจำหน่ายอยู่หลายตัวนะครับแต่ว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราจะให้คุณรีเบคก้านะครับแนะนำว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจนะครับขอเชิญรับชม VTR ได้เลยครับ When it comes to selecting sires for use in your herd, it's important that you think back to the goals that you have set for your operation for the coming year and for the future. We always want to be thinking well into the future about what it is that we need in order to make our herd more successful. Part of this includes thinking about how many heifers we need to be creating. Not to mention thinking about what are the genetic traits that are going to be important for our success in the future. My name is Rebecca Mast, and I'm the Vice President of Global Talent Development for Select Sires and Worldwide Sires. And today we're going to talk a little bit about some of the sires that are available for use in Thailand. Mayflower is a customer satisfaction sire with more than 36,000 daughters in production around the world. He's created thousands of satisfied customers as they work with these high-producing daughters. Mayflower is a high milk bull, which is one of the things that drew many customers to use him. He's also available with gender-selected semen, which means that when used, his semen will create 90% heifers from the pregnancies that are generated. The next sire that we're going to talk about is named Tito. Tito is another sire who is recognized for having daughters with high milk production. He also adds stature or height and strength when used on the average size cow. His daughters are recognized for having exceptional udders with high and wide rear udders and strongly attached fore udders. If these are characteristics that you're looking to improve in your herd, check out Tito, who also is available with gender-selected semen, producing more than 90% heifers from your resulting pregnancies. The third sire that we'll talk about today is Von Guten. Von Guten is a genomic sire, which means that he does not have any daughters in his production proof. However, he is very high-ranking for all of the major indexes. This is largely due to the excellent production that we expect his daughters to provide, as well as the high volume of fat and protein, or components, in the milk. Daughters of Van Guten will be moderate in stature, which means they will be similar size to the average size cow, with excellent udders that are well attached and capable of producing these large volumes of milk. So as you step into the process of selecting sires to create the next generation of females for your herd, make sure you continue to consider the things that are associated with your goals that will help you genetically to achieve the things that you need to make you successful in the future.
ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บูธซีเมนต์มอลนะครับภายในบูธ CPF นะครับในงานเทศกาลโคนมแห่งชาตินะครับและแน่นอนนะครับพอเห็นน้องบีทนะครับหน้าตาคุ้นๆคนนี้เหมือนตอนเมื่อเช้าเลยครับสวัสดีครับ เย้ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วผู้ชมที่อยู่ในภายในบูธ CPF ของเราด้วยนะครับ เห็นหน้าบีท ต้องมีอะไรดีๆ อะไรดี แน่นอน ต้องมี ครับ โปรโมชั่นพิเศษ ต้องมีการลดราคา ต้องมีการแจกการแถมแน่นอนครับ วันนี้เดี๋ยวบีทก็จะอยู่กับบ่ายนี้นะครับบีทอยู่กับบูธในส่วนของ CPF ซีเมนต์มอลนะครับก็คืออยู่กับน้ำเชื้อโค CP นะครับน้ำเชื้อโคสายพันธุ์ดีที่เรานำเข้านะครับจากประเทศอเมริกานะครับแล้วก็เรายังมีในส่วนของโคพันธุ์ดีนะครับที่เกิดในประเทศไทยนะครับที่อยู่ที่ฟาร์มวิจัยโคนมปักธงชัยครับพี่หมอครับมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับทางหมอเพชรกับพี่หมอชัยนะครับจะเป็นคนมาแนะนำนะครับข้อดีข้อจุดดีจุดเด่นเนี่ยครับเหมาะกับฟาร์มแบบไหนการจัดการแบบไหนนะครับและวันนี้นะครับบิ๊ดไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับบิ๊ดมาพร้อมกับโปรโมชั่นออนไลน์นะครับโดยวันนี้นะครับบิ๊ดโปรโมชั่นออนไลน์บิ๊ดอยู่กับน้องโฟมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญน้องโฟมครับน้องโฟมคนหล่อของเรานะครับคนนี้นะครับเดี๋ยวในเมื่อเช้านี้นะครับที่เราคุยกันไปกับพี่วีนะครับที่สเตชันแรกแล้วก็สเตชันที่2นะครับของบูธ CPF นะครับที่บอกว่ามีการซื้ออาหารแล้วได้แต้มนะครับใช้สมาร์ทหมอได้แต้มนะพี่หมอนะแล้วก็บ่ายนี้ครับบิ๊กจะมาบอกอีก1ช่องทางในการได้แต้มก็คือซื้อน้ำเชื้อภายในงานโคนมแห่งชาติของเราวันนี้จนถึงวันที่14ตั้งแต่วันที่ 5 เลยครับตั้งแต่วันที่5เลยครับพี่บิ๊กถึงวันที่14เดี๋ยววันนี้ให้น้องโฟมแนะนำในส่วนของโปรโมชั่นออนไลน์ให้กับผู้ชมทางบ้านก็นะครับในส่วนของงานโคนมนะครับเราก็จะมีการจัดโปรพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ว่ามีฟีดพอยต์นะครับในส่วนของเนี้ยตรงเนี้ยครับเราซื้อน้ำเชื้อแล้วเราก็มากดแลกคะแนนนะครับโดยถ้าคนไทยทำไม่เป็นเราก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ครับที่เมื่อเช้าที่บีบีได้แจ้งไปเนาะก็จะเป็นคำสั่งซื้อแทนลูกค้าครับก็มาแจ้งกับเราได้เลยว่าเอ้ยฉันซื้อน้ำเชื้อมากี่หลอดแล้วมาแจ้งกับพนักงานขายของเรานะครับและในวันรุ่งขึ้นนะครับแต้มก็จะเข้าไปหาพี่ๆเกษตรกรทุกคนที่บัญชีของท่านเลยใช่ครับและแต้มเนี่ยครับตอนนี้ถูกต้องครับเข้าบัญชีรายได้เลยและแต้มเนี่ยครับมันก็มีเอาไปแลกอะไรได้บ้างครับพี่บิ๊กแต้มมันมีของรางวัลมากกว่า 1,800 รายการเลยครับคุณผู้ชมครับก็คือเยอะมากนะครับรางวัลใหญ่ของเราก็จะมีทองคำรูปพรรณบัตรกำนัน iPad เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแลกอาหารก็ได้นะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายเลยอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ว่าทาง CPF จัดมาให้นะครับแล้วมาแจกให้กับพี่ๆที่มาซื้อน้ำเชื้อนะครับในงานโคนมของเรานะครับก็ในส่วนของตรงนี้ก็มีประมาณนี้ครับพี่บิ๊กแล้วถ้าผู้ชมทางบ้านสนใจก็คือสามารถอินบ็อกเข้ามาทางช่องทาง Facebook YouTube ได้ทุกทั้งหมดเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นจะให้มาที่งานแต่จริงเราอยากให้มาที่งานครับใช่ครับเพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้เราอย่างเช่นในที่เราขึ้นหน้าจอเนาะมันจะอยู่ในอำเภอมวกเหล็กแล้วก็อำเภอปากช่องสระบุรีครับเราก็สามารถคีย์ภายในงานได้เลยหรือถ้าไหนไม่สะดวกมาก็แจ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็แจ้งชื่อมาให้เราเราก็มีพนักงานพร้อมคีย์ให้นะครับพี่บิ๊กคือเรามีพนักงานพร้อมใช่ครับก็ในส่วนของน้ำเชื้อที่ว่ามีโปรโมชั่นก็ประมาณนี้ครับพี่บิ๊กโอเคเลยขอบคุณน้องโฟมมากครับขอบคุณน้องโฟมครับสำหรับงานน้ำเชื้อออนไลน์นะครับที่จะได้ทั้งแต้มนะครับอย่างที่พี่บีบอกเมื่อเช้านะครับคือยิ่งซื้อยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งคุ้มนะครับสำหรับตัวในส่วนของออนไลน์ของเรานะพี่หมอเนาะครับใช่ครับแล้วก็บูธซีเมนต์มอลตอนนี้ของเราเนี่ยมีผู้เยี่ยมชมเข้ามาคึกคักทีเดียวครับแล้วก็แน่นอนพอเวลาน้องบิ๊ดมาแล้วก็ต้องมาถึงช่วงเวลาสำคัญช่วงเวลาสำคัญนะครับก็คือช่วงเวลาแฟลชเซลซุปเปอร์ดีลนะครับเย่เดี๋ยวเรา